Grŵp o ffrindiau o ardal Dyffryn Ogwen di'r rhain. Ond am ychydig oriau pob mis, mae'r cyfeillgarwch hwnnw'n cael ei wthio i'r eitha wrth i'r hogia droi'n uned sy'n cydweithio. Annog ei gilydd. Heb anghofio am bwysigrwydd disgyblaeth. Da chi'n gwrando beth mi ddeud, na ddim byd. A mi fyddwn ni'n ei gweld nhw a'i cyrnat wal ar sawl achlysur ar hyd y daith. Basta, ti'n cyrio. Dros y 9 mis dwytha, mae'r Snowdonia Warriors wedi bod yn ymarfer yn galed ar dir a môr. I be? A phob diferyn o chwys a gwaed wedi arwain at y tuff mydyr. Dwi'n bersonol yn dyna i gael buffer amser da. Edrych ymlaen, wan. Yn edrych ymlaen at yr hew. Da ni wedi dechrau fan ein gwirionaf, so dwi'n yn gwybod os fydda ni fynd yn waith na fydda ni wedi gwneud. Mae'r elements yn erbyn ni. Tos am ffasiwn beth a ymarfer i cael 10,000 volt electric shock. Dwi'n meddwl fydd o gyd yn y pen. Da ni gyd i goroseinio death disclaimer. Os gynnwch chi rhyw fath o ddaws, jyst cadw eich di dy hun. 100% o ffyr yn yr ogia. Chwarter i 7 ar fore oer o Dachwedd, ac mae'r Snowdonia Warriors yn barod i adael am start Chomley ger Caer. Ydy, mae'r diwrnod mawr yma. Yma hefyd mae Bill Hwaki. Gweitha'r anaf cas yw Ben Glyn. See you on the other side. Heddiw, bydd tua 5,000 o gystadleuwyr yn cymeryd rhan ac mi fydd yr 1 ar 15 o ardal Bethesda yn ei chanol i ar gwrs 12 milltir drwy fod trwchus a dros 20 o rwystera caled. Ewch i fewn, pawb i fewn i kill. Wedi cnesu a gair yn y glus gan y capten Mike Oliver, mae'r Warriors yn cychwyn ar yr un daith a hanner miliwn dros y byd sydd wedi cymryd rhan o'i blaenau yn 2012. A dyma ni y rhwystyr cynta, Kiss of Mud. Rhwystyr sy'n gorfodi'r hogia lusgo'i hunan o dan wyran bigog am 10 o lathenni. Funudau'n unig o'r llinell gychwyn, a mae un y ddau yn dechrau troi'n bigog wrth ddisgwyl am y gweddill. Ymlaen i'r Arctic enema, a naid i dwb llawn o rew ffres, just be mae dyn angen a ddechrau cwrs i bron yn hanner marathon o hyd. Nid i chi feddwl bydd pwrpas cnesu yn y lle cyntaf, ond mae yna bethau eraill ar feddwl dylan sgin. Da ni gael ei gwahanu yn yma, so da ni ddod i fyny fo rhywbeth newydd. Y 7fed ar y rhestr faith, Walk the Plank. Fysa rhaid chi fod yn ddic fath y planc i ofyn pam yr enw, neu fel mwd yn amlwg. Y disgwyl yw bydd chwater y cystadleuwyr heddiw yn methu gorffan, ac am fod yr hogiau'n ofn oeri'n ormodol, maen nhw gwahanu i 3 grŵp tyn. Bill Hwaki di hwn yn trio cael ei wynt ato, ac yn ei golli'n syth efo naid a hanner. Yr olau'r dŵr, Dewi Rhys o Ddeiniolen, Jocar y pac. Un sws bach arall i'r mwd ac mae'r Berlin Walls cynta yn aros am y ryfelwyr. Hei, jumpo! Come on, gafo pwysio ni! A gyda llai o aelodau yn y tîm, dim yn gamp mor hawdd, ond dim ras ydy hon, a'r miliynau sy'n cael ei gasglu'n mynd at elusen Help for Heroes. Pwy sy'n meddwl bod Bill Hwaki wedi cael anaf o gwbl a fynta fel kangaroo dros y wal ola? Sean Owain di hwn ar y dde. Cyfle arall iddo fo olchi ddwylo cyn isau at y twneli tanddaearol. Mae'r hogia di anwybyddu James Cynnes, a rwan mae'r sesiynau deifio i'r Afon Ogwen yn gwneud llawer mwy o synwyr. Does na'm cyfle am ail wynt, felly sut hwyl fydd yr hogia'n gael ar y baria, y funky monkey. Dylan Jumbo a Dylan Skin ydy'r ddau gynta, a syth awn i'r dŵr. Nesa, Sean Owain. Ti eto, Sean. Na, tydio ddim yn edrych yn ddyn hapus iawn ar hyn o bryd. Reit, dyma ni. Ail gynnig. Na. Mike Oliver rwan. Mae o'n cyrraedd hanner ffordd. A dyna chi splash os fuodd yn erioed. Ydy hogia Bethesda di gweld bar neu bywyd ar blaen?
Mae yna sioc yn aros am yr hogia nesa, a nid mewn ffordd o siarad chwaith. Y rhwystyr yma ydy'r electric eel. Y gamp ydy llusgo'ch hunain ar hyd wyneb y dŵr i'r pen arall, heb i'r wiars trydan i'ch cyffwrdd chi. Mewn byd perffaith. Tro Dewi'r Is rwan, a bydd hwn wedi arfer efo wiars peryg yn gweithio'r bolion telegraff. Y rhwystyr ola ond un felly, Everest, ac mae hwn wedi bod ar feddyliau rhai o'r warriors ers wythnosa. Jumbo, y dig cryf o Bethesda ydy hwn, i fyny â fo ar y cynnig gyntaf. Y capten nesa. Ddim cweit mor llwyddiannus, ond yn ôl ei ffrindiau mi fysa rhaid i chi saethu Mike Oliver i'w stopio. Chris Humphries ydy'r ola o'r pac cyntaf. Mae hwn yn aelod o glwb mynydda, ond Everest sydd o'i flaen o rwan. O'r diwedd, y rhwystyr ola, electroshock therapy, peltan o 10,000 o voltia, a dos rhan o'r hogiau'n meddwl dwywaith. Sean Owain a Gareth Gags Roberts nesa. Ond mae un o'r hogiau lawr, a'r llall yn ei ddilyn. Ond pwy hwn yn y gwyrdd, sa syniad efo symud cyn i'r heavy cavalry. Ymdrech arbennig arall ac mae'r criw cyntaf 6 yn ei gwneud ti am y linell derfyn. Murder. Leid y lliad. Oedd tîm oedden ni'n trio sticio fe'n gilydd am y 2 filltir gyntaf. Oedd gymaint o gang oedd ein job disgwyl am yr ogiad. Y 3 gwrdoedd nesa, Tony Whitehead, Luigi a'r bytholwyr Bill Hwaki. Mae'r hogia bron yn ei gario fo dros y linell. Ond mae'n syndod fod y boi hynaf yn y grŵp wedi gwneud ti yma o gwbl. Mae'n o'n galad, yn uffar o'n galad. Hwna gweitha peltan yn diwedd e. Hwna, efo bod rwy'n rei punch i chi de, hwna'n uffernol. Dyma rest, mae yna rei ar ôl de, Dewi'r Is a hynny de, so dwi'n gobeithio fod nhw'n iawn. Dwi'n trio redeg ond allai'n symud cam. Dwi'n trio ymlaen o mangorff di mynd rhywan. A dwi'n credu allai gario Addas iawn. Ond cario ymlaen mae Dewi'r Is. Gweitha'r sioc drwydanol, mae o a'r 3 arall yn ei gwneud ti am y linell derfyn. Y criw olaf o'r Snowdonia Warriors. Felly, mewn un gair, be mae'r holl brofiad yn ei olygu i'r hogia?